Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Bien-aimés frères et sœurs en Christ, que la paix du Seigneur Jésus soit avec vous en ce nouveau matin. Je suis heureux de vous retrouver aujourd'hui pour ce moment privilégié de prière. Où que vous soyez, prenez quelques instants pour ouvrir votre cœur à la présence de Dieu, car notre Père céleste désire vous bénir, vous fortifier et vous accompagner tout au long de cette journée. En cet instant où la clarté de l'aube vient dissiper doucement les ténèbres de la nuit, élevons nos âmes vers la Sainte Trinité, ce mystère insondable d'amour et de communion parfaite. Dieu le Père, Créateur du ciel et de la terre, nous nous prosternons devant ta majesté infinie, émerveillés par la splendeur de ton œuvre qui se renouvelle chaque matin sous nos yeux. Dieu le Fils, notre Sauveur et Rédempteur bien-aimé, nous adorons ta présence vivante et agissante parmi nous, toi qui es la véritable lumière du monde et le chemin unique qui mène à la vie éternelle. Dieu le Saint-Esprit, souffle divin et consolateur parfait, nous t'accueillons dans le temple de nos cœurs comme la source inépuisable de toute grâce et de toute sainteté. Sainte Trinité, un seul Dieu en trois personnes, nous t'adorons profondément, nous te louons et nous te glorifions pour ton immensité qui dépasse de loin notre faible intelligence humaine, mais qui vient si tendrement habiter dans l'humilité de notre être fragile. Prenons quelques instants pour ouvrir notre cœur au Seigneur, pour laisser cette présence trinitaire majestueuse nous envelopper de sa douceur céleste et de sa paix ineffable, reconnaissant avec émerveillement que nous sommes de petites créatures choyées et aimées d'un amour infini par le Maître absolu de l'univers. Père de toute bonté et de toute miséricorde, de nos lèvres jaillit en ce matin une immense action de grâce pour le don inestimable de la vie. En ouvrant les yeux aujourd'hui, nous prenons conscience avec acuité que chaque respiration est un cadeau gratuit de ta tendresse, une grâce nouvelle et imméritée que tu nous accordes pour te connaître davantage, t'aimer plus ardemment et te servir dans nos frères. Merci, Seigneur de gloire, pour la santé de notre corps, même avec ses limites et ses fragilités, pour l'esprit éveillé que tu nous donnes, pour les battements constants de notre cœur qui résonnent en nous comme un écho fidèle de ton amour perpétuel. Nous te rendons grâce du plus profond de notre être pour la beauté époustouflante de la création qui s'éveille tout autour de nous, pour le chant joyeux des oiseaux qui louent ta grandeur dès les premières lueurs de l'aube, pour la lumière bienfaisante du soleil qui vient réchauffer la terre et qui nous rappelle avec force que ta lumière spirituelle vient toujours chasser les ténèbres les plus épaisses de nos vies. Que notre première pensée en ce jour, qui commence, soit une pensée de gratitude profonde et sincère, une véritable Eucharistie intérieure où nous t'offrons nos louanges éperdues pour l'abondance des bienfaits, tant visibles qu'invisibles, que tu as répandus sur nous sans jamais te lasser. Dans le silence de notre âme, laissons le Christ nous parler et nous rappeler avec douceur combien notre vie a un prix inestimable à ses yeux divins, combien nous sommes précieux pour lui qui n'a pas hésité à donner sa propre vie, versant son sang sur le bois de la croix, pour que nous ayons la vie et que nous l'ayons en surabondance. Seigneur notre Dieu, en contemplant la splendeur de ta grandeur infinie, nous sommes également saisis et bouleversés par la profondeur vertigineuse de ta miséricorde qui s'étend d'âge en âge sur ceux qui te craignent avec amour. Tu es le Dieu compatissant et miséricordieux par excellence, lent à la colère, riche en grâce et plein d'un amour inébranlable, celui qui efface toutes nos offenses avec une tendresse paternelle et qui guérit toutes les maladies de notre âme. Nous reconnaissons en toute vérité notre petitesse radicale devant ta majesté souveraine. Nous confessons que sans toi, nous ne sommes absolument rien et que nous ne pouvons produire aucun fruit qui demeure. C'est pourquoi, animés par une confiance filiale inébranlable, nous nous approchons maintenant de ton trône de grâce avec un cœur profondément contrit, humilié et repentant. Pardon, Seigneur Jésus, pour toutes les fois où nous avons tragiquement manqué à la sainte charité, pour les mots durs et blessants que nous avons prononcés dans des moments d'égarement, pour les pensées égoïstes et amères que nous avons longuement entretenues, pour les omissions coupables et les négligences répétées dans notre devoir d'État et dans notre amour concret
pour notre prochain qui souffre. Lave-nous entièrement de nos iniquités accablantes. Purifie-nous de nos péchés par la vertu infinie du sang précieux de ton Fils, bien-aimé, Jésus-Christ, l'agneau sans tache immolé pour notre rédemption éternelle. Que la rosée vivifiante de ta grâce descende en ce moment même pour laver la souillure de nos âmes, afin que nous puissions commencer cette belle journée avec un cœur entièrement nouveau, un esprit purifié par le feu de ton amour et une volonté fermement résolue à marcher d'un pas joyeux sur le chemin exigeant de la sainteté, en suivant les traces lumineuses et héroïques de tous les saints et saintes de Dieu qui nous ont précédés dans le beau combat de la foi. En joyeuse réponse à ton amour inlassablement pardonnant, nous voulons maintenant, d'un cœur sincère, te consacrer entièrement et sans réserve cette journée qui s'ouvre grand devant nous. Seigneur Jésus, roi de nos cœurs, nous t'offrons nos pensées les plus intimes, afin qu'elles soient toujours tournées vers la lumière de ta vérité et préservées de toute illusion trompeuse. Nous t'offrons nos paroles, afin qu'elles deviennent par ta grâce des instruments dociles de bénédiction, de réconfort et de paix pour tous ceux que ton amour placera sur notre route aujourd'hui. Nous t'offrons nos actions, de la tâche la plus humble, cachée et répétitive, à l'entreprise la plus importante, pour qu'elles soient toutes accomplies pour ta plus grande gloire et pour le salut urgent de ce monde qui a tant besoin de toi. Nous te remettons avec une confiance d'enfant nos joies et nos espérances légitimes, pour qu'elles soient purifiées et sanctifiées par ton regard, ainsi que nos peines, nos lourdes contrariétés et nos souffrances secrètes, en les unissant intimement à ta passion salvatrice pour le rachat des âmes. Prends possession souveraine de tout notre être, Seigneur adorable, que notre intelligence, notre volonté et notre mémoire soient doucement soumises à ton divin vouloir qui est sagesse absolue. Accueillons avec foi la présence du Seigneur parmi nous, en lui disant de tout notre cœur, « Voici la servante, voici le serviteur du Seigneur, qu'il me soit fait selon ta sainte parole, à l'exemple parfait de la Vierge Marie, notre tendre et vigilante Mère du ciel, qui a toujours su conformer les battements de son cœur immaculé à la volonté mystérieuse du Père éternel. Pour vivre pleinement et fidèlement cette consécration radicale, nous ressentons un besoin absolu et vital de la puissance transformante de ton Esprit Saint. Viens, Esprit créateur, viens visiter en profondeur les âmes de tes fidèles et remplis de la grâce d'en haut les cœurs assoiffés que tu as toi-même créés pour ta gloire. Esprit de sagesse et d'intelligence, éclaire d'une lumière surnaturelle notre jugement dans toutes les décisions, grandes ou petites, que nous devrons prendre tout au long de ce jour. Esprit de conseil et de force, soutiens-nous vigoureusement dans les épreuves inévitables et les tentations subtiles. Donne-nous le courage héroïque de témoigner de notre foi catholique avec audace, douceur et sans aucun respect humain. Esprit de science et de piété, fais grandir en nous l'amour brûlant de l'oraison, le goût exquis des choses de Dieu et la soif inextinguible de ta parole vivante qui nourrit l'âme. Esprit de crainte du Seigneur, garde-nous dans une profonde et filiale révérence envers la majesté divine, nous éloignant avec horreur de tout ce qui pourrait contrister ton amour si délicat. Que l'Esprit Saint soit notre guide silencieux et puissant, notre maître intérieur invisible qui nous enseigne toutes choses et qui nous rappelle à point nommer tout ce que le Seigneur Jésus nous a légué dans son saint évangile. Il souffle avec force sur les braises, parfois tiédies de notre foi, pour en faire un feu ardent de charité, capable de réchauffer tous ceux qui ont terriblement froid dans la solitude de leur cœur. Profondément animés et soutenus par ce souffle divin qui renouvelle la face de la terre, nous entrons maintenant dans une méditation paisible sur la confiance absolue et inconditionnelle que nous devons avoir en Dieu, notre Père infiniment bon. Souvenons-nous avec émotion de l'enseignement si touchant du Christ lorsqu'il nous invitait avec insistance à regarder les oiseaux du ciel, qui ne sèment ni ne moissonnent, qui n'amassent rien dans des greniers, et que notre Père céleste nourrit pourtant avec une générosité royale. Regardons les lys des champs, qui ne travaillent ni ne filent, et qui pourtant sont revêtus d'une gloire bien supérieure à celle du roi Salomon dans tout son éclat.
Si Dieu prend un soin si méticuleux et merveilleux de la création matérielle qui passe, combien plus prendra-t-il un soin jaloux et attentif de nous, ses enfants bien-aimés, rachetés au prix inestimable du sang de son propre Fils. Rejetons donc, avec une sainte détermination, toute inquiétude rongeante, toute préoccupation excessive et étouffante concernant notre avenir terrien ou nos multiples besoins matériels. Faisons de l'Éternel nos plus pures délices, et il nous donnera infailliblement ce que notre cœur désire de bon et de saint. Plaçons notre sécurité non pas dans les biens éphémères et trompeurs de ce monde qui passe, mais dans les mains fortes, paternelles et aimantes de celui qui gouverne l'immensité de l'univers avec une sagesse et une providence infinies. Que notre âme repose en Dieu seul, s'abandonnant comme un petit enfant sevré sur le sein rassurant de sa mère, dans une paix profonde, silencieuse et inaltérable, sachant avec une certitude de foi que tout, absolument tout, concourt au bien spirituel de ceux qui aiment Dieu et qui se laissent aimer par lui. Dans cette immense et joyeuse confiance qui chasse toute crainte, nous proclamons avec une foi inébranlable et victorieuse la protection divine sur chacun de nous en ce jour qui se lève. Seigneur, Dieu des armées célestes, nous nous plaçons résolument sous l'ombre puissante de tes ailes, dans le refuge sûr, inviolable et brûlant de ton cœur sacré. Que ton sang précieux, versé par amour sur le calvaire, nous recouvre entièrement, nous lave, nous purifie et nous protège efficacement de toute attaque, de tout piège et de toute malice de l'ennemi invisible. Nous invoquons avec ferveur la puissante intercession de Saint Michel Archange, le glorieux prince de la milice céleste, pour qu'il nous défende vaillamment dans le combat spirituel de chaque instant et repousse au loin, par la puissance de Dieu, les embûches sournoises du démon. Que nos bons anges gardiens, ces amis fidèles, purs et lumineux, que tu nous as donnés avec bonté depuis le jour de notre naissance, veillent sans cesse sur nos pas hésitants, nous éclairent de leurs saintes inspirations dans nos choix quotidiens et nous gardent providentiellement de tout malheur, qu'il soit physique ou spirituel. Seigneur, sois comme une muraille de feu protectrice tout autour de nous, que ta lumière aveuglante pour les ténèbres nous environne de toutes parts, et que ta puissance invincible soit notre bouclier et notre cuirasse à chaque seconde de cette journée que tu nous offres. Confions maintenant cette situation en portant solennellement devant le trône de la grâce toutes nos familles bien-aimées, nos proches et ceux qui nous sont chers. Père Saint, toi de qui toute paternité au ciel et sur la terre tire son beau nom, nous te prions ardemment, avec des larmes de supplication, pour l'unité indestructible, la paix profonde et la sainteté rayonnante de nos foyers. Que nos maisons deviennent de véritables petites églises domestiques, des havres de paix, des sanctuaires de prière fervente, des écoles de pardon inconditionnel et de charité mutuelle attentive. Nous te prions avec une tendresse et une ferveur toute particulière pour nos enfants, ces trésors inestimables et fragiles que tu as bien voulu nous confier pour un temps. Protège-les puissamment des dangers spirituels et moraux de ce monde, de la corruption insidieuse des mœurs et de l'éloignement mortel de la source de la foi. Accorde-leur l'intelligence et la sagesse divine pour discerner avec clarté le bien du mal, donne-leur la force de caractère nécessaire pour résister courageusement aux tentations illusoires et de choisir toujours, avec joie, le chemin resserré de la vraie vie. Que la Vierge Marie, la mère du bel amour, les enveloppe constamment de son manteau virginal et maternel et les conduise par la main tendrement et sûrement vers le cœur de Jésus. Nous te prions également avec insistance pour tous les parents, pères et mères de famille. Donne-leur la patience inépuisable, la douceur évangélique et l'autorité juste et ferme nécessaires pour éduquer leurs enfants dans tes saintes voies, par l'exemple irréprochable de leur propre vie de foi authentique et de dévouement sans faille. Notre prière s'élargit encore, animée par la charité du Christ, et se fait supplication ardente et compatissante pour tous ceux et celles qui portent courageusement la lourde croix de la souffrance en ce jour nouveau. Seigneur Jésus, toi l'homme de douleur, habitué à la souffrance, toi qui as pris sur toi nos innombrables infirmités et qui as porté dans ta chair nos douleurs indicibles, nous te présentons avec une foi confiante tous les malades de nos communautés paroissiales,
de nos familles, de notre voisinage, et tous ceux qui se trouvent alités dans les hôpitaux ou les maisons de soins. Viens visiter leurs lits de douleur avec l'onction de ta présence réconfortante et apaisante. Pose ta main douce et guérissante sur leur corps meurtri par la maladie, apporte le soulagement désiré à leurs maux physiques épuisants et la paix sereine à leurs âmes, parfois angoissées par le mystère de la souffrance. Nous prions très particulièrement pour ceux qui sont atteints de maladies graves, chroniques ou incurables. Donne-leur la grâce inestimable de s'unir mystiquement à tes souffrances rédemptrices pour le salut du monde, et d'y trouver une source inattendue de lumière intérieure, d'espérance invincible et de fécondité spirituelle cachée. Nous te confions également, avec le cœur serré, toutes les personnes seules, les personnes âgées délaissées, celles qui souffrent cruellement de l'isolement, de l'abandon affectif, du deuil ou de l'incompréhension de leur entourage. Sois pour eux le divin ami fidèle qui ne déçoit jamais et qui reste quand tous les autres s'en vont. Fais-leur ressentir ta présence affectueuse et chaleureuse à leur côté et suscite sur leur route des frères et des sœurs en Christ capables de leur apporter un peu de chaleur humaine, une oreille attentive et un réconfort sincère. Prenons quelques instants pour ouvrir notre cœur au Seigneur afin de présenter intérieurement, dans le secret de notre âme, les noms et les visages familiers de ceux qui souffrent et qui ont un besoin urgent, vital, de l'offrande de nos ferventes prières matinales. Seigneur, souverain créateur et maître bienveillant de l'univers, toi qui as confié à l'homme la noble mission de travailler la terre, de la dominer avec sagesse et de la faire fructifier par son intelligence et ses mains, nous te prions avec une grande confiance pour les finances, l'emploi et le travail quotidien de chacun de tes enfants. Nous te remettons en toute simplicité nos fardeaux financiers qui nous pèsent, nos difficultés économiques passagères ou durables, et nos légitimes incertitudes face à un avenir matériel parfois sombre. Tu es le grand Dieu de la divine providence, celui qui veille sur le lit des champs et qui pourvoit avec une magnificence divine à tous nos véritables besoins, selon la richesse inépuisable de sa gloire en Jésus-Christ. Bénisse abondamment le fruit de notre labeur honnête, ouvre providentiellement des portes d'opportunité là où tous les chemins semblent humains fermés et bouchés, et donne à tous ceux qui cherchent désespérément un emploi la grâce consolante de trouver rapidement un travail digne, juste et rémunérateur, qui leur permette de subvenir honnêtement à leurs propres besoins et à ceux de leur famille bien-aimée, tout en contribuant activement au bien commun et à la construction de la société. Accorde-nous l'esprit évangélique de sagesse, de prudence et de modération dans la gestion de nos biens matériels éphémères, afin que nous soyons toujours prêts, avec un cœur large et généreux, à partager nos ressources avec ceux qui sont dans l'indigence, nous souvenant constamment que tout ce que nous possédons sur cette terre d'exil est un don gratuit de ton amour, un talent à faire fructifier pour le ciel. Nous te consacrons aussi de tout cœur tous nos grands projets de vie, nos aspirations les plus profondes, nobles et pures, ainsi que les beaux rêves que tu as très certainement toi-même placés en germe dans le terreau de nos cœurs. Seigneur, divin architecte de nos destinées, dirige avec assurance nos pas hésitants, redresse nos sentiers parfois tortueux et fait que tous nos projets personnels, familiaux ou professionnels soient parfaitement alignés sur ta sainte et parfaite volonté divine. Si ce que nous désirons ardemment est bon pour l'avancement de notre salut éternel et pour l'éclat de ta plus grande gloire, accorde-nous la faveur de le réaliser avec un plein succès, en surmontant avec courage tous les obstacles par la puissance invincible de ton esprit. Et si, par ignorance ou faiblesse, nos projets s'éloignaient de ton dessein d'amour et de sainteté sur nous, donne-nous la grande humilité de les abandonner sans amertume, et accorde-nous la lumière intérieure suffisante pour découvrir et embrasser avec joie le chemin infiniment meilleur que tu as amoureusement préparé pour nous de toute éternité. Nous prions avec une affection toute spirituelle et paternelle pour tous les étudiants, pour les écoliers, pour la belle jeunesse en pleine formation intellectuelle et humaine. Esprit Saint, divine lumière des intelligences, illumine leur esprit, fortifie leur mémoire souvent sollicitée, donne-leur le courage tenace et la persévérance inébranlable dans leurs longues années d'études et d'apprentissage.
qu'ils puissent acquérir la connaissance du vrai et du beau avec une intention droite, et qu'ils mettent un jour l'ensemble de leurs précieuses compétences au service désintéressé de la justice sociale, de la vérité éclatante et de la noble construction d'une civilisation de l'amour, plus fraternelle et plus humaine. Dans le sanctuaire paisible et sacré de cette prière matinale qui monte vers toi comme un encens de bonne odeur, nous te présentons tous les couples, ceux qui sont déjà unis par le grand et saint sacrement du mariage, et les jeunes fiancés qui se préparent avec ferveur à recevoir cette immense grâce. Seigneur Jésus, époux divin de nos âmes, toi qui as voulu élever la belle union naturelle de l'homme et de la femme à la sublime dignité de sacrement de la nouvelle alliance, pour signifier au monde ton amour indéfectible, ton alliance indissoluble et passionnée avec ton Église bien-aimée, répand l'abondance de tes grâces de choix sur tous les époux chrétiens. Renouvelle puissamment en eux, ce matin même, la grâce vivifiante de leur sacrement de mariage, ravive sous les cendres de la routine la flamme ardente de leur premier amour, donne-leur la force surhumaine du pardon mutuel quotidien et la patience inaltérable dans les inévitables épreuves de la vie conjugale et familiale. Protège les couples comme la prunelle de tes yeux des terribles divisions, du fléau de l'infidélité, de l'égoïsme destructeur et de l'esprit délétère du monde qui cherche par tous les moyens à ruiner la beauté fulgurante de l'engagement définitif et de la fidélité jusqu'à la mort. Que la Sainte Famille de Nazareth, Jésus, Marie et Joseph, soit pour eux le modèle parfait et perpétuel de toutes les vertus domestiques, pour que leur foyer devienne de vrais cénacles, rayonnent de la joie communicative de l'Évangile et s'élèvent comme des phares d'espérance lumineuse dans une société déboussolée, terriblement en quête de repères véritables et d'amour authentique. Nous élargissons maintenant les horizons de notre prière aux dimensions infinies du monde entier, en te suppliant avec des cris de foi pour notre Sainte Mère, l'Église catholique, ton épouse mystique, née de ton côté transpercé sur la croix. Seigneur, protège puissamment ton Église bien-aimée, défends-la avec la force de ton bras droit contre tous les assauts furieux de l'adversaire, contre les persécutions extérieures et les trahisons intérieures, et purifie-la sans cesse, la rendant sainte et immaculée par le feu dévorant de ton Esprit Saint. Nous te prions avec une immense ferveur et un attachement filial pour notre Saint-Père, le Pape, le doux Christ sur la terre, pour tous les évêques unis à lui, pour les prêtres, tes ministres sacrés, et pour les diacres. Accorde-leur sans mesure l'esprit de sagesse divine, de courage apostolique et de sainteté héroïque, pour qu'ils soient de véritables et bons pasteurs selon les battements de ton propre cœur, guidant le troupeau racheté par ton sang avec une charité pastorale inépuisable et une fidélité intransigeante à la vérité libératrice de l'Évangile, sans jamais céder à l'esprit du monde. Suscite, nous t'en supplions, maître de la moisson, de nombreuses, saintes et vaillantes vocations sacerdotales, religieuses et missionnaires, afin que ton peuple saint ne manque jamais de guide spirituel sûr pour le nourrir abondamment des sacrements de la grâce et de la parole de vie éternelle. Nous te supplions également, avec des larmes et des gémissements indicibles, pour la paix dans le monde, ce don céleste si précieux, si ardemment désiré et hélas si fragile entre les mains des hommes. Prince de la paix éternelle, regarde avec les entrailles de ta miséricorde les nations cruellement déchirées par les affres de la guerre, aveuglées par la haine fratricide et ruinées par les divisions politiques ou ethniques. Adoucis par ta grâce, les cœurs endurcis par l'orgueil, inspire aux dirigeants des nations des pensées élevées de justice, de paix et de réconciliation sincère, et fais de chacun de nous, là où nous sommes plantés, de véritables artisans de paix et des bâtisseurs de ponts, afin que l'humanité entière, lasse de pleurer ses morts, puisse enfin connaître la douceur d'une concorde durable et la joie d'une fraternité universelle sous le regard de Dieu. Dans le silence de notre âme, laissons le Christ nous parler intimement de la paix véritable, cette paix inébranlable que le monde ne peut donner, mais qui jaillit continuellement de son cœur transpercé et de sa croix victorieuse. Seigneur Tout-Puissant, revêtu de l'armure de Dieu, nous nous élevons aujourd'hui avec une puissance spirituelle redoutable
contre toute forme insidieuse de peur, d'angoisse oppressante et de découragement sombre qui tenterait de paralyser nos cœurs et de voler notre joie en ce jour. Au nom infiniment puissant et glorieux de Jésus-Christ, devant lequel tout genou fléchit au ciel, sur terre et dans les enfers, et par la vertu protectrice de son sang très précieux, nous chassons loin de nos esprits et de nos vies l'esprit de crainte paralysante, de doute ravageur et de tristesse mortifère. Nous proclamons haut et fort, avec l'apôtre des nations, que Dieu ne nous a pas donné un esprit de timidité ou d'esclavage pour retomber dans la peur, mais un esprit de force, d'amour divin et de sagesse réfléchie. Lorsque les tempêtes soudaines de l'existence viendront inévitablement ébranler notre petite barque intérieure et menaceront de nous submerger, rappelle à notre mémoire défaillante que tu es bien là, Seigneur Jésus, dormant peut-être paisiblement au fond de l'embarcation, mais ayant toujours et à jamais le pouvoir souverain d'apaiser la fureur des flots et la violence des vents d'une seule de tes paroles divines. Remplis nos cœurs de ton allégresse spirituelle, donne-nous la certitude joyeuse et inébranlable que rien, absolument rien dans toute la création, ne pourra jamais nous séparer de ton amour manifesté en Jésus-Christ notre Seigneur. Ni la tribulation, ni la détresse, ni l'angoisse, ni la persécution, ni les périls imminents, ni même les forces obscures de la mort. Que la solide espérance chrétienne, ferme, sûre et solidement fixée comme une ancre jetée dans le ciel, au-delà du voile, maintienne nos âmes dans une sérénité royale et une confiance joyeuse, quelles que soient les circonstances favorables ou défavorables de notre journée terrestre. Nous nous avançons maintenant avec une foi audacieuse, celle qui déplace les montagnes, pour réclamer avec une insistance filiale et recevoir avec gratitude la faveur éclatante et les bénédictions surabondantes de Dieu sur tous les aspects de nos vies. Seigneur Jésus, parole éternelle du Père, tu as formellement promis que tout ce que nous demanderions au Père en ton saint nom, avec foi, il nous l'accorderait avec joie. Sûrs de cette promesse infaillible, nous te demandons de déverser sur nous, dès ce matin, une véritable pluie torrentielle de bénédictions spirituelles, morales et matérielles. Ouvre grand les écluses des cieux, répands la rosée vivifiante de ta grâce en abondance sur nos familles, sur nos activités professionnelles, sur nos humbles projets et sur toutes nos relations humaines. Que ta faveur divine nous précède comme un héros lumineux et nous accompagne comme une escorte protectrice, aplanissant majestueusement les montagnes de difficultés qui se dressent devant nous et comblant avec magnificence les vallées arides de nos manques profonds. Fais de nous de véritables canaux vivants de tes bénédictions pour les autres, que notre seule présence, imprégnée de ton esprit, puisse apporter la vraie paix, la joie communicative et la ferme espérance à tous ceux, connus ou inconnus, qui croiseront notre chemin aujourd'hui. Accueillons avec foi la présence du Seigneur parmi nous, cette présence eucharistique et vivante qui transforme silencieusement l'eau fade de notre quotidien, parfois monotone, en un vin délicieux de joie spirituelle et de fête infinie. Conscients de nos nombreuses blessures profondes et parfois purulentes, nous crions vers toi du fond de l'abîme pour implorer avec larmes une guérison intérieure complète et définitive. Seigneur Jésus, divin médecin des âmes et des corps, toi qui connais mieux que nous-mêmes les replis les plus intimes et les plus secrets de notre psychologie et de notre cœur, viens visiter avec une délicatesse infinie les souvenirs douloureux enfouis, les traumatismes silencieux de l'enfance, les rejets cruels dont nous avons souffert, les trahisons inattendues, et toutes les expériences amères qui ont laissé des cicatrices profondes dans la trame de notre être. Par la puissance incommensurable de ton amour compatissant, viens répandre le baume suave et consolateur de ton Esprit Saint sur toutes nos blessures émotionnelles et affectives qui saignent encore. Libère-nous définitivement des chaînes lourdes et étouffantes du ressentiment tenace, de l'amertume empoisonnée et de l'incapacité douloureuse à pardonner à nos offenseurs. Donne-nous, ô Christ miséricordieux, la grâce héroïque et surnaturelle de pardonner de tout notre cœur, libérant ainsi notre âme à tous ceux qui nous ont injustement offensés, blessés ou trahis, exactement comme toi-même, dans un acte d'amour suprême.
Tu nous as pardonné du haut du bois de la croix, alors que nous étions encore pécheurs. Guérise notre mémoire blessée, restaure dans toute sa beauté originelle notre identité d'enfant bien-aimé, choyé et désiré par le Père de toute miséricorde, et arrache de notre poitrine ce cœur de pierre endurci par les épreuves, pour nous donner un cœur nouveau, un cœur de chair tendre et sensible, rendu capable, par la grâce, d'aimer en vérité, de se donner sans compter et de se laisser aimer par toi et par les autres, sans crainte, sans barrière et sans réserve. Nous te demandons instamment, à genoux et les mains jointes, la grâce inestimable de la persévérance finale dans la sainte foi catholique. Dans un monde sécularisé, souvent dramatiquement indifférent ou même ouvertement hostile à la lumière de ton évangile, il est parfois rude et difficile de marcher à contre-courant et de garder la lampe de notre foi vivement allumée au milieu des ténèbres. Seigneur, dans ta grande bonté, augmente notre foi vacillante. Fais-la grandir chaque jour, rends-la ferme, solide et inébranlable comme le roc sur lequel tu as bâti ton Église, afin qu'elle résiste victorieusement face aux tempêtes violentes du relativisme ambiant, aux doutes subtils et aux séductions trompeuses des idoles modernes et des fausses doctrines. Donne-nous la soif spirituelle de nous nourrir continuellement, avec dévotion et amour, de ta parole de vérité qui donne la vie, et surtout du pain vivant descendu du ciel, l'Eucharistie adorable, ces nourritures divines et célestes, qui seules soutiennent efficacement notre marche harassante dans le désert de cette vie, vers la Jérusalem d'en haut, notre véritable et éternelle patrie. On t'unait. Que nous puissions, soutenus par ta grâce, achever notre course terrestre avec la joie des serviteurs fidèles, en gardant intact le précieux dépôt de la foi jusqu'à notre tout dernier souffle, à l'exemple magnifique et inspirant des apôtres, des innombrables saints et saintes, des martyrs courageux et des confesseurs intrépides qui ont préféré perdre leur réputation, leurs biens et même leur vie dans les tourments, plutôt que de renier une seule syllabe de ton saint et glorieux nom. En définitive, bien-aimés du Seigneur, si nous sondons la profondeur de nos âmes, tout notre désir le plus authentique et le plus noble se résume à une seule et unique chose, marcher fidèlement, jour après jour, dans l'accomplissement parfait de la volonté de Dieu. Père céleste, très bon et très clément, enseigne-nous à faire ta volonté, à l'aimer et à la chercher par-dessus tout, car tu es notre Dieu, notre seul Seigneur et notre Créateur bien-aimé. Que ton esprit bon, doux et recteur, nous conduise sur une terre aplanie, loin des précipices du péché et de l'erreur. Que chaque inspiration et expiration de ce jour qui nous est donné, que chaque pas concret que nous ferons sur les chemins de notre devoir d'État, que chaque décision, grande ou petite, que nous prendrons aujourd'hui soit en parfaite, intime et joyeuse harmonie avec ton mystérieux et merveilleux dessein d'amour sur chacun de nous. Délivre-nous définitivement et puissamment de l'attachement charnel et obstiné à notre volonté propre, cet amour-propre secret qui gâte tant de bonnes œuvres. Donne-nous un cœur infiniment docile, souple et promptement obéissant, toujours prêt à répondre avec enthousiasme et générosité à tes appels intérieurs, même et surtout lorsqu'ils nous conduisent sur le chemin étroit, rocailleux et crucifiant du renoncement à nous-mêmes. Car nous savons, Seigneur, avec une certitude absolue de foi, éclairée par la sagesse de tes saints, que ta divine volonté est le lieu de notre vraie paix, le creuset de notre sanctification et la seule garantie infaillible de notre bonheur éternel et sans fin dans la vision béatifique. Confions maintenant cette situation, cette nouvelle et magnifique journée qui commence à peine, et la totalité de nos vies, de nos fardeaux et de nos espérances entre les mains paternelles, sûres et toutes puissantes de Dieu notre Père bien-aimé. L'heure avance doucement, et il est bientôt temps pour nous de clore ce sanctuaire de prière pour replonger courageusement dans les multiples activités, sollicitations et devoirs de ce jour. Mais avant de conclure ce temps béni de grâce et d'intimité divine, souvenons-nous fermement que la prière chrétienne ne s'arrête pas au moment où nous disons Amen. Au contraire, elle se prolonge, s'incarne et prend chair dans le témoignage concret de notre vie quotidienne. Elle se poursuit dans le sourire franc et bienveillant que nous offrirons à ceux qui croiseront notre route
dans l'aide charitable et discrète que nous apporterons sans rien attendre en retour, dans le travail accompli avec conscience, intégrité et pour la gloire de Dieu, dans la patience héroïque conservée face aux contrariétés, aux embouteillages ou aux collègues difficiles. Ne craignez rien, frères et sœurs bien-aimés dans le Seigneur, bannissez toute peur de vos cœurs, car le Seigneur de l'univers est avec vous. Le bon berger marche devant vous pour vous ouvrir la voie, il est à votre droite pour que vous ne chanceliez pas, il est derrière vous pour vous protéger de vos ennemis. Relevez la tête avec la fierté des enfants de Dieu, fortifiez vos cœurs fatigués par les épreuves, affermissez vos genoux chancelants sous le poids des soucis, car la gloire lumineuse et salvatrice de Dieu va immanquablement se manifester dans vos vies aujourd'hui même. Laissez la très sainte Vierge Marie, l'étoile resplendissante du matin, la consolatrice des affligés et le refuge des pécheurs, vous guider avec une tendresse maternelle incomparable. Invoquez sans vous lasser vos bons anges gardiens et avancez dans la mêlée de ce monde avec la certitude invincible, joyeuse et triomphante que l'amour absolu de Dieu, révélé en la croix de Jésus, triomphe à la fin de tout mal, de toute tristesse et de toute mort. Père Saint, source de toute miséricorde, enveloppe d'un regard de prédilection chacun de tes enfants qui a participé à cette prière, couvre-les de ta tendresse infinie et protège-les à l'ombre de tes ailes. Jésus-Christ, bon pasteur des brebis, rassemble-les et garde-les en sécurité dans ton enclos de grâce où l'ennemi ne peut pénétrer. Esprit de consolation et de force, visite leur âme, maintiens leur cœur dans l'allégresse spirituelle et embrase-les du feu de la charité divine. Au terme de cette grande prière matinale, recevez, mes très chers frères et sœurs dans le Christ, la grâce surabondante et la force surnaturelle de vivre chaque instant de cette journée comme de véritables, d'authentiques et de joyeux disciples de la lumière, rayonnant autour de vous par votre seule présence, de l'amour immense et miséricordieux que vous avez puisé dans le cœur de Dieu en ce petit matin béni, et que la bénédiction du Dieu Tout-Puissant, le Père, le Fils et le Saint-Esprit descendent sur vous, sur votre famille, et demeurent avec vous pour toujours. Amen.